Quramındaǵı GAKTV Jayxun puqaralar jıyınınıń járdemshi agenti bolaman. Atı-familiyam Axmetova Kamila. Bizlerde bir qansha kredit produkciyamız bar. Máhálle diyaverinen islep shıǵarıw hám xızmet kórsetiw kredit tártipleri. Olardıń birinshi «Biznesim maqsetim». Yaǵnıy ol kimlerge beriledi? Ijtımaiy salıq tólep, ózin-ózi bánt qılǵan shaxslarǵa beriledi. Hám bunıń payız stavkası 25%-dan ibarat bolıp, 17 millionǵa shekem, 36 ayǵa beriledi, 3 jıl dáwirge. Máselen, sharwashılıq, tiginshilik, parrandashilik, balıqshılıq, ıssıxana hám taǵı basqa. «Máhálle loyihası», bunıń summası úlkenlew, yaǵnıy bul 50 millionǵa shekem 25%-dan beriledi. Bul da sonday, jańaǵıday ijtımaiy salıq tólep, ózin-ózi bánt qılǵan shaxslarǵa beriledi. Úshinshi, «Bárákáli limonzar». «Bárákáli limonzar», bul ijara jer alǵan hám tamaqasında limonshılıq rawajlandırıw, yaǵnıy bul 8 jılǵa beriledi, 42 million, imtiyazlı dáwiri 36 ay, 8 jılǵa beriledi.